Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Cazella Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Bonsoir à tous les auditeurs de moradio.com. Ravi de vous retrouver dans l'émission Fusion culturelle en ce lundi 1er décembre 2025. Gaston Valayden, homme de théâtre, metteur en scène, dramaturge, ancienne prof au collège Saint-Esprit, sera notre invité et il va nous parler de sa passion pour la langue créole mauricienne à travers le théâtre. Gaston Valayden, bonsoir et bienvenue sur le plateau de Mo Radio. Plaisir accueillir vous pour la deuxième fois. Bonswar Manoda, bonswar Jacques, bonswar tou dimoun ki pe ekoute. Se enn plezir pou mwa retrouv ou e se enn plezir pou mwa partaz avek zot set pasion ki mo ena pou lalang kreol. Plaisir partagé. Gaston Valayden, kouma mo dir, ou enn homme de théâtre, metteur en scène, dramaturge, donc avec plusieurs facettes. Aujourd'hui, ou pou koz lor ou pasion concernant la langue créole mauricienne à travers ou bann teat. Ou kapav dir nou ki inspir ou pou mettre en valeur la langue créole mauricienne à travers le théâtre? Voilà, petet mo fer enn ti listorik antan ke personn. Dizon, mo ne dan enn fami, bien sir, lafami Valayden, e a Stanley, Rose-Hill. E bien ki mo isi dan enn kominote tamoul, mo pa konn koz tamoul ditou. Donk, mo lang maternel, se lalang kreol. Donk, mo'nn grandi, nou kominike avek sa. Zis a lekol ki nou ti pe koz angle, franse, parski tou ti pe ansegne an angle, exsepte franse ki ti pe ansegne an franse. Donk, mem kan mo ti lekol, letan mo pe fer tit bours, siziem e tit bours, profeser ti anpes nou koz kreol. Mem dan lakour rekreasion, li ti fer enn espes, kouma apel sa, enn lamann ki ti pe inpoz lor bann zelev ki koz kreol. Right? Donk, sa ti zenn mwa, parski nou, toulezour, mo leve gramatin, ziska ki mo al dormi tanto lakaz, nou koz kreol. Right? Me a lekol, nou obliz nou koz franse ou koz angle. Kifer mo dir sa? Parski ti ena enn seksion de lapopilasion a lepok ki ti mepriz lalang kreol. Right? Zot mepriz lakominote kreol isi, hein, zot ti meprize, nou bizin dir li fransman, li ti koumsa. Ok? Me letan mo'nn rant kolez, mo ti enn ansien elev di Collège Royal de Curepipe. Mem laba osi, tou ansegnman ti pe fer an angle, franse, me selman nou ti kapav koz kreol apar sa, ok, nou ti ena enn liberte, nou koz kreol. Alor sa se dan lezane 60. Epi, lerla kan mo'nn kit lekol, mo'nn koumans travay, mo ti koumans travay kom ansegnan. Dan lafin dezane 60, finn ena enn mouvman dan Moris. Ti ena bann group, zot, mo apel zot bann etidian ki fini zot letid a lexteryer, an Erop, donk Lafrans, Langleter, Lirland, tousa. Zot vinn Moris, zot kree enn zafer ki ti apel sa le Club des étudiants militants. Right? Se a se moman ki ti ena enn kikenn sirtou, ti apel Dev Virahsawmy, li ankor zenn, ki li, li ti koumans sa, pou lite pou la rekonesans de la lang kreol. Right? Sa inn koumans la. Me ti ena enn dimoun avan ki ti koumans, ti apel Philip Baker. Mo rapel ti pe ekrir bann, pa avan Dev, me mem lepok, e ki ti pe koz, ti pe ekrir bann lartik dan L'Express, mem Dev osi, ti pe pran enn grafi pou ekrir kreol. Me tigit par tigit, sa inn evolie. Apre sa, letan mo'nn koumans rant liniversite, mo'nn zwenn enn group kamarad, parski mo ti manm l'Union des étudiants militants, tou sa bann, pardon, mo ti manm l'Union des étudiants de l'université, pardon. Donk, ti ena enn group kamarad ki la nou koumans, ti ena bann lecturer osi, hein, bann profeser liniversite, ki ti enn ti group, nou ti koumans, dizon, met an plas bann striktir pou la rekonesans de la lang kreol. E anmemtan, mwa, mo ti pe deza fer teat depi avan, hein, me selman, mo ti pe fer teat an angle, an franse. Pa ti existe teat an kreol. Si nou ti pe fer teat kan mo ti zenn, si mo ti pe fer li an kreol, sa lepok la, bann dimoun ti look down, hein, zot telman mepriz lalang kreol ki zot ti pe dir ki sa ki nou fer kom teat an kreol, apel sa sketch. An angle, par exanp, kan dir li sketchy, vedir, li enn espes, pou mwa, on va dire, enn mepriz total de lalang, right, kan nou ti pe zwe an kreol. Me Dev ti kone ki mo zwe an angle, an franse, tou sa, parski mo ti form parti enn klib sa lepok la ki ti apel Second Tamil Scouts, right? E rien a fer avek le tamil, ti sinpleman enn serk literer, right? Parmi ti ena enn ta dimoun, si mo al nom sa bann dimoun la, ou mem ou soke. Me pa fer nanye, pa nome, me ena enn dimoun ki mo kapav apel, ti apel Kat Valaiden, se enn gran komedien, se li ki'nn form mwa o teat, li, so frer, plis bann dimoun ki ti res dan lezanviron, nou fer teat. Me letan mo rant liniversite, Dev ti deza konn mwa, parski mo ti form parti a lepok de mouvman militan, MMMSP, zot apel sa, Sosialis Progresis. Donk, Dev lerla, bon, mo pa ti enn manm aktif vreman, me mo ti enn manm, right, parski mo ti interes mwa avek lalit pou lalang kreol. Lerla, li donn mwa enn text ki apel Li. Sa pies la, kan li ti ekrir li, ti sansire par le gouvernman. Personn pa ti gagn, kouma dir, ti sansire, ti bann, exakteman, pa ti gagn drwa zwe li. Touzour par Dev Virahsawmy. Touzour par Dev Virahsawmy. Me selman pies la inn gagn premie pri Radio France Internationale, RFI, a lepok. E nou group teat, selman mwa pa ti kapav ale, nou ti al zwe li Sesel, nou zwe li an Afrik, non, sirtou Sesel. Nou zwe li Sesel ek Rodrig. Right? Aster, letan mwa, mo'nn gagn text la, Dev inn koz sa avek mwa. Mo dir, be bon, mo pou mont li a liniversite, parski lor kanpis liniversite, nou lib. Enn etidian, li bizin lib, li bizin ena liberte d'expresion. Si enn liniversite, li bann bann zafer, li pa korek ki pou ledikasion, pou laformasion mem, parski enn liniversite, li forme, sipoze form bann sitwayin de demin. Ok, li inportan. Lerla, mo'nn desid pou mont pies la. Alor, a liniversite, ti ena enn lasal, nou kapav dir enn lasal teat, ou enn lasal de spektak, ki ti apel lasal Octave Vié. Letan mo fer demann pou zwe lapies laba, zot refiz mwa. Zot dir mwa non, parski pies la bann, mo pa gagn drwa, zot pa pou donn mwa lasal la. Me zot bliye, mo ena lexperyans teatral. Ki mo'nn fer, me tou bann etidian, nou ti ena enn lasal ki apel the common room, right? Enn lasal komin pou bann etidian, kot nou zwenn, nou ti pe fer bann aktivite, sirtou le zedi apremidi, kot nou ti organiz bann konferans, nou ti invit bann dimoun vinn koze. Mo'nn konverti sa lasal la an enn ti lasal teat. Nou'nn sarye bann platform depi bann lecture room dan liniversite, nou'nn plas sa, nou'nn refer li. E, dizon pou listwar, hein, parski li inportan, Mo rapel sa lepok la, rezistrar liniversite, li apel mwa, li dir mwa, "Ou pe mont sa, enn pies ki interdi par le gouvernman, li bann." Mo dir, "Wi, li bann, me selman lor kanpis nou lib pou zwe li." Li dir mwa, "Non, ou kone ou pe fer enn zafer, nou kapav bann ou isi depi liniversite." Setadir, an dot mo, li dir mwa, kapav pe met mwa deor. Ler mo dir li, misie, mo pa pou nom so nom, mo dir li, "Misie le rezistrar, dan 3 mwa, mo pe pran mo lexame final, zordi ki ou pou kapav met mwa deor?" Li dir mwa, "Non, si ou a dir ou persiste dan ou soz, se pa ki ete." Me mo trouve ki li pa ti ena drwa fer sa. Lerla mo leve, mo dir, "Fer sa ki ou ena pou fer, mwa mo pou fer sa ki mwa mo ena pou fer." Selman mo ti ena soutien bann lezot kamarad etidian liniversite. Mo'nn zwe pies la. Li reapel mwa, li dir mwa, "Ou pe zwe pies la pou bann etidian?" Mo dir li, "Wi, mo pe zwe pies la zis pou bann etidian." Me telman li bet, li bliye ki toutotour ti ena Minister Lagrikiltir. Bann la inn tande ki nou pe mont sa pies la. Lerla nou zwe li enn deziem fwa, lasal full. Li fer mwa mazinn alepok Shakespeare, kan dimoun ti pe get teat atraver lafnet, tousala, me telman lasal la inn ranpli, dimoun ti pe dibout deor, ti pe get li, setadir dan common room. Pies la inn gagn sikse. A se moman la, Dev dir mwa ki li'nn ekrir plizier pies. La nou koumanse nou zwe la, right? Nou ti dan enn klib ki apel Mauritius Drama League, right? Mwa ek enn kamarad ki apel Raju Ramana, ki ti enn meter an senn, avek de trwa lezot kamarad ankor, nou kree sa group la. Premie kout, nou ti pe zwe zis angle, franse. Me lerla, apre lezeleksion de 82, kot gouvernman inn lev tou interdiksion lor li, lor bann lezot pies kreol, lerla nou koumans zwe an kreol. Me touzour, mo bizin dir ki le minister, ti ena enn Minister des Arts, de la Culture, ki ti zwe zis, zot ti organiz bann festival zis an angle, an franse. Pa ti kapav zwe an kreol. Se bien apre, mo krwar 86 par la apepre, ki'nn koumans introdwir teat an kreol. Me selman, donk, ou milit pou lalang, pardon? Excusez-moi, ou milit pou lalang kreol morisienn, sete dan lezane 60, 70? Fin zane 60, debi lezane 70, right? Dakor. Mintnan, se apartir de 82, 82, sa inn pran lanpler. Sa inn pran lanpler. Lerla mo ti, wi. Lerla mo ti zwe enn pies ki apel Zeneral. Pardon? Ou'nn fer bann repriz, ou'nn koumans tradir bann teat, wi, anfin, ki organize par Dev Virahsawmy. Pa tradir exakteman, mo ti zwe plito bann pies ki'nn ekrir par Dev Virahsawmy. Right? Wi. Enn bann pies, par exanp, premie pies. Pardon? Ou'nn fer apepre, ou'nn tradir apepre konbien de pies de Dev Virahsawmy? Parski li, li ti pe zis an angle, an franse. Non, non, li ti ekrir an kreol. An kreol osi. Ok. Wi, li'nn ekrir an kreol. Li pa'nn ekrir an angle, franse, li. Li'nn tradir Shakespeare an kreol, li'nn tradir Molière an kreol, epi li'nn ekrir bann pies an kreol. Samem so premie pies ki nou'nn zwe piblikman, sete Zeneral Macbeth. Sa pies la, nou'nn zwe li plis ki 100 fwa. Right? Kan nou'nn zwe li Teat Port Louis, lasal ti ranpli. Nou'nn zwe li Plaza, lasal ti ranpli. Donk nou'nn zwe, bizin dir parfwa, nou bizin refiz biye, parski telman lasal ti ranpli. Apre sa, mo'nn zwe Dokter Nipat, mo'nn zwe Toufan, li, par exanp, mo'nn fer enn repriz de li, right? E li, lerla, nou'nn gagn lotorizasion, nou ti al dan enn festival an Afrik, nou'nn zwe li Mozanbik, nou'nn zwe li Zimbabwe, Sid Afrik, Malawi, si mo pa tronpe. Donk, nou'nn zwe li plizier fwa, nou'nn repran li. Ok? Apre sa, tigit par tigit, lerla, mwa, mo koumans ekrir. Enn mo premie pies ki mo ti ekrir, sete Baraz. Baraz, zisteman, mo'nn ekrir pou denons le kominalism. Parski bann politisien ti pe servi lapolitik pou diviz dimoun. Ou kone inpe kouma eleksion pase isi, ou trouve? Dayer, pa pli tar ki yer, ti ena enn emision lor lareform elektoral, kot zot ti pe koz sa soz la, ok? Zot pe koz ki bizin tir best loser system, ki sa best loser system, se enn soz kominal ki'nn inklir dan lakonstitision. Se bann politisien ki'nn denons sa, hein, plis bann lezot dimoun osi. Abe, nou, nou ti deza, atraver teat, nou ti pronn linite de Lil Moris, right? Nou ti lager pou linion tou enn pep de Lil Moris, ok? Se sa nou bi o teat, pou denons bann parti pri, pou denons bann traver de lasosiete, e lasosiete osi traver, dan lemond osi nou trouv sa, hein, ki ou al Lamerik, ou al an Afrik, ou al partou, ena bann divizion ki existe. Me dizon, nou mont baraz pou denons divizion ki lasosiete fer ant bann dimoun. Donk, mo ti denons le kominalism. E donk, se enn siklonn ki vini, ki ti ena de fami ki zot pe lager akoz relizion, akoz zot kominote, zot ti pe lager. Enn siklonn vini met zot toulede ansam. Ok? Donk, lerla zot al dekouver ki zot toulede parey, pena okenn diferans. Ok? Epi sa, mo'nn ekrir plizier pies kot mo servi lalang kreol pou montre, be, pou fer bann dimoun reflesi. Ou kone teat, ena plizier form teat. Ena dimoun ki fer lakomedi, zot zwe bann pies komik, bon, zis pou riye. Me, dizon, mwa, mo servi teat pou pous bann dimoun a la refleksion. Mo pran enn lot lexanp, enn pies ki mo'nn ekrir, ki apel Le Nœud. Mo'nn zwe li an angle, mo'nn zwe li an franse, mo'nn zwe li an kreol. Donk, kot li denons laviolans konzigal, li denons le sida, hein. E donk, li fer sa, sa se Le Nœud. Mo'nn ekrir enn pies ki apel Letiket. Letiket, zisteman, se enn tipe, sa li rezwenn enn tipe dan lemond antie. Kan enn dimoun get enn lot dimoun, premie zafer ki li get li, se pa li nwar, li blan. Right? Li get so nom. Isi, kan ou dir enn dimoun, kan ou dir so nom, right? Kan ou dir so nom, li asosie ou avek dabor ou relizion, li asosie ou avek ou kominote, setadir dimoun nek met letiket lor ou, nek ale mem koumsa. Ou trouve, mo ti denons sa. Enn pies ki mo'nn ekrir ankor, se ki apel Pou enn fwa, touzour an kreol, ki mo'nn zwe. Pou enn fwa, se denons lanpler de ladrog. Ladrog a Moris. Ena de pies ki mo'nn ekrir, enn apel Mons, kot mo denons lanpriz de ladrog lor dimoun, kouma dimoun, enn zenn, par exanp, li les li tom dan sa soz ki apel ladrog la. Donk, kot li fini so lavi, li ale, al mor dan ladrog. Ok? E donk, vwala enn tipe, donk, se parkour ki mo fer. La, mo bizin dir, par exanp, Dev Virahsawmy, apre sa, kan mo'nn zwe so bann pies, li'nn donn mwa de tradiksion ki mo ti mari kontan. Sete de tradiksion e enn adaptasion. Li'nn adapte The Tempest de Shakespeare. Li ti apel sa Toufan. Toufan, ou kone, se enn mo hindi ki ve dir siklonn. Ok? Dakor. Donk, mo ti zwe dan sa pies la. Apre sa, lerla, li'nn tradwir le Tartuffe an kreol. E li'nn fer sa parey kouma Molière ti ekrir li an alexandrin. Li'nn fer li parey. Sa, mo trouv sa enn sedev, sa ki li'nn fer. Ok? Li'nn fer sa. Apre sa, lerla, mo'nn zwe dan enn lot pies Shakespeare ki li'nn ekrir, se Macbeth. Right? Mo, zis pou avoue enn sertenn kiksoz, mo ti etidie Macbeth kan mo ti ankor kolez. Right? Me profeser, kouma ti pe ansegn Macbeth, li dir nou, bon, karakter tel, entel, karakter Macbeth, karakter Lady Macbeth, ale mem koumsa, ou a dir ti stereotipe sa. Kan nou al dan lexame, kan dimann ou ki karakter, sipa Macbeth, nek ou ekrir sa ki enn soz. Ou a dir pena okenn vreman enn analiz, ou trouve. Me kan mo'nn zwe Shakespeare, mo'nn zwe Macbeth an kreol, se la ki mo'nn konpran vreman Macbeth ki ete. Gaston Lagardère, eskiz mwa, mo koup Ena enn diferans kan ou fer bann pies an angle, franse e lalang kreol morisienn? Ou trouv ladiferans, par exanp, lexpresion, Ah, ena enn gran diferans. Enn gran diferans. Et cetera. Wi. Par exanp, dizon, mo pe dir ou, mo zwe an angle e an franse, hein. Kan mo zwe an angle, ena bann dimoun ti pe kritike, kifer, parski nou pena aksan angle. Wi. Kan nou zwe an franse, nou bizin zwe an franse, pronons le R, right? Nou bizin dir parce que, par exanp. Me enn fwa mo'nn al zwe an Frans, mo'nn zwe an Frans ek bann Franse mem, right? Zot ti vinn Moris, zot fer enn casting, zot ti fer enn adaptasion enn liv de Carl de Souza ki apel La maison qui marchait vers le large. Right? Letan mo pe vini fer casting, fini pran mwa tou. Letan nou pe repete, le meter an senn, la, li vini, li dir mwa koumsa, ti apel Vincent Collin. Li vini dir mwa, "Gaston, to kone, napa bizin to koz sa bann franse de la Sorbonne la, hein." Mo rapel enn fraz ki li dir mwa, li dir mwa, "La diction." Lerla mo servi sa pou lalang kreol isi, hein. Li dir mwa, "La diction veut dire se faire entendre et se faire comprendre." Li dir mwa, "To krwar tou bann Franse koz franse de la Sorbonne, zot? Al partou, to pou tande, sakenn ena enn fason, zot ena enn diksion, zot ena enn fason de vwar. Me twa, kan to koze, e koze, parski dimoun pou konpran twa, parski kan to koze, mo konpran twa. Donk, ki to bizin fer tou sa bann zafer R la, ou a dir deform to labous pou koze? Koz normal, ok?" Lerla mo servi sa dan lang kreol isi. Mo dir bann kamarad komedien ki zwe ar mwa, mo dir, kan zot koz kreol, koz li bien. Koz li pou ki dimoun konpran seki zot pe dir. Sa li inportan. Alor, letan mo'nn zwe Shakespeare an kreol, mo'nn trouv sa lanpler, sa grander Shakespeare, vreman, mo'nn admir sa ki Dave finn fer. Li'nn fer de trwa tradiksion ankor, me zis sa trwa pies la, sa trwa adaptasion ki mo'nn fer pou Dave. Ok? Me apre sa, lerla, mo'nn konsantre mwa lor bann pies ki mwa mo ekrir. Kan mo'nn ekrir osi, ena bann dimoun ki vinn get mwa, zot ekrir an kreol, zot vinn get mwa, se fer lamizansenn. Mo mont bann pies, par exanp, Oumar Timol, right? Mo'nn zwe so bann pies, parski li'nn ekrir an kreol, parski li vinn get mo mizansenn, parski kan mo fer enn mizansenn an kreol, kouma mo dir, mo pous le piblik a la refleksion. Ou fer enn dimoun reflesi, ou pa neseser lor lasenn, ou met bann dekor reel. Li pa, e dimoun pou konsantre zot lor dekor la, ki lor seki pe pase lor lasenn, lor bann karakter, lor lexpresion dimoun la, fason li pe dir bann zafer, la bann dimoun la reflesi. Donk, mo dekor, li touzour minimalis. Right? Si mo met enn latab lor lasenn, par exanp, ou mem kan ou vinn gete, si ou trouv enn latab, ou mem ou pou met toutotour, pou met bann sez, deryer latab la, kapav ou met enn larmwar, ouswa ou met enn espes kontwar, ou kapav met petet, ou lide, petet enn restoran, enn latab dan restoran. Donk, sa ou lide pou koumanse kan ou pe gete. Apre, tigit par tigit, letan zistwar la pe evolie, lerla ou konpran latab la, kifer li la, ki rol li zwe dan lapies. Vwala, vwala, se mo stil teat ki mo fer a Moris, ok? Li pa enn teat popiler parski li pa komik, li pa aktielman. Wi, malgre petet ena dimoun dir, wi, lalang kreol pena valer aletranze, me se zis le patwa kreol. Ki ou panse lor la? Ou pe kanmem fer bann pies e se enn sikse aletranze kan ou fer bann pies tradwir an kreol morisien? E non, ki ou pe dir, redir mwa, tradwir an kreol? Wi, mo pe redir ou, a Lil Moris, on konsider lalang kreol, anfin, a lepok, sete zis patwa. Donk, dikou, wi, zot ti pe dir, sa pena valer aletranze. Ki ou panse lor la? Wi. Zisteman, mo kondann li. Parski a lepok, ou kone kouma mo dir ou, ena bann dimoun, enn seksion de lapopilasion ti touzour mepriz lalang kreol. Zot ti asosie lalang kreol ek lavilgarite. Pa dir ki enn dimoun koz kreol, savedir li vilger. Si enn dimoun pe sant bann sante an kreol, dizon nou dir sega, nou dir sega, setadir zis pou bann dimoun ki dan sa soz la, zot vilger, sa bann dimoun la. Mo ankor rapel, mwa osi mo'nn sibir sa. Kan mo ti ankor lekol, lekol primer, mo pe dir ou la, mo rapel, mo dir ou sa profeser ki dir nou koumsa, zot bizin koz angle ouswa kreol dan lakour lekol, pa koz patwa. Pa koz patwa. Me Dev Virahsawmy, apre sa, kan nou zwenn li, li explik nou, parski li ti enn lingwis. Konpran? Li ti fer so letid de lang, li. Li montre ki lalang kreol, se enn lang. Right? Li dir, par exanp, enn zafer ki nou ti gagn ri, ler ki nou aprann vreman, li dir, zot kone, angle se enn lang kreol, sa. Nou dir li, ah bon? Li dir, be wi, parski inn sibir tou linflians tou, latin, franse, bann Viking ki ti vini, sakenn inn melanze. Donk, li pa enn langaz pir, sa. Li enn langaz kreol. Donk, ou ti ena kanmem bann sikse avek ou langaz kreol aletranze, atraver ou... Aletranze, wi. Me dizon, mo pou donn ou enn lexanp, hein. Enn pies ki mo ti ekrir lor zistwar Chagos. Hein? Lor zistwar Chagos. E mo'nn ekrir li dabor ti an kreol, mo ti apel li Bann Siom. Nou ti dir sien e om. Ou kone, si enn zour ou al lir listwar Chagos, par exanp, ou pou kone ki bann Angle, letan ti pe expilse bann Chagosien depi Diego Garcia, inn bril tou zot lisien. Parski kifer? Parski bann Chagosien, zot ti bien atase avek zanimo, ek lisien sirtou. Be inn pran tou lisien, inn met dan enn lasam ki apel enn kalorifer, inn touy tou lisien. Right? E zordi, ou trouve li touzour daktialite. Sa pies la, mo'nn zwe sa an 2006. Mo'nn zwe, lerla mo'nn tradir li an angle, zis pou fer bann dimoun, e sirtou de lalang anglez sa, pou zot pran konsians. E pies la ti selekte, nou'nn al zwe li San Francisco. Kot pies la ti gagn Best of the Fringe laba. Mo'nn zwe li, apre, zot inn apel mwa, zot inn selekte li, pou mo zwe li New York. Right? Mo'nn zwe li. Donk, letan pe zwe li osi, ena bann dimoun ki'nn dibout dan lasal, li dir nou ki enn madam dir koumsa, depi sipa konbien tan li'nn travay lor sa lil la, zame ti konn sa listwar la. Lerla, sa lepok la, ti ena enn petision online. Mo dir li, si ou le dir kiksoz, al online, dir seki ou panse, parski li dir koumsa, we, I like my government, right? But li dir, enn fwa, mo'nn bliye apepre ki li'nn dir, I'm proud, wi. Li dir, "I'm proud of my country, but I'm not proud of my government." Vwala fraz ki li ti dir, parski li'nn vreman soke par seki inn ariv bann Chagosien. E touzour daktialite, la, gouvernman angle, be, bizin deside, sipa zot pou rann nou nou lil, nou regagn nou souverennte lor lil. Donk, se enn pies ki mo'nn ekrir ki tret touzour de listwar, de laverite, de, kouma dir, bann imin, kouma tret lezot imin. Wi. Wi. Sa, se mo'nn fer. Wi. Ok, azordi pe ansegn mem lalang kreol morisienn, je pense, ziska la Form 5. Wi, azordi, mintnan, lalang kreol, li vini, mem la, li pe vinn dan HSC osi, hein. Zot kapav swazir. E a liniversite, ah, la, mo bizin rakont ou sa, a liniversite, sa li inportan, parski a lepok, kan zot ti menas mwa an 78, lane dernier, right, zot ti fer enn omaz a Dev, ou kone Dev Virahsawmy inn mor. Zot desid pou rann enn omaz a Dev Virahsawmy. E kouma zot kapav fer enn omaz a Dev Virahsawmy san fer apel a mwa? Ben wi. Konpran? Parski mo ti enn manm, mo ti enn etidian Liniversite Moris, momem ki'nn introdwir teat a liniversite, e sirtou, mo'nn mont li de Dev Virahsawmy, ki sa lepok la ti bann. Vwala, parski zot donn mwa laliberte total, zot donn mwa lasal Octavier pou mont lapies, lerla mo'nn rezwe lapies a liniversite an tout liberte. Sa, sete enn repriz de, dizon, le kont de listwar. Une reprise de Li, ki ti bann par Alepok, kan Dev Ti bann par le gouvernman alepok, hein, alepok, wi. Mo pa kone ki fer zot ti bann li. Wi. Ok, be, ekoute, tou sa, se enn bo parkour, hein. Ou osi mont ou prop studio, petet, si je me trompe pas, devan ou domisil, akote ou domisil, a Roche Brune ou a Rose-Hill? Ah wi, Roche Brune ki trouv dan Rose-Hill, biensir. Wi, pou fer, wi, pou mont ou prop studio. Eski ena enn rezon deryer sa, ki ou'nn swazir pou mont ou studio akote ou domisil? Wi. Dizon, mo pou dir ou, kone, a Moris, par exanp, valer dizour la, ena zis enn lasal teat, enn sel lasal teat ki an fonksion dan Moris, hein. Sa osi, li pou le prive. Se le Caudan Art Center. Dakor. Me le Caudan Art Center, pou zwe laba, ou bizin ena kas, trouve? E il est vrai, parfwa, zot tom enn lakor avek mwa, zot dir mwa, bon, mo kapav vinn zwe laba, nou fer li 50-50, setadir lamwatie kas al pou zot, lamwatie vinn pou mwa, letan zot tir tou bann depans, tou sa, donk, pa res gran soz pou nou, trouve. Bon, mo pa fer teat pou gagn larzan, mo pa fer li pou larzan, mo fer li pou, dizon, explwat lide de mo bann pies e bann pies bann kamarad ki donn mwa zot text pou monte. Me letan mo ti pe zwe San Francisco ek New York, mo remarke ki bann lasal kot mo'nn zwe, hein, dan enn festival, li pa bann lasal, gran, gran lasal Broadway, sipa kwa. Broadway, se bann gran spektak, sa. Me de teat de kreasion, mo'nn zwe La Réunion, par exanp, parey. Mo'nn zwe an Frans osi, ki parey. Ena bann gran, gran lasal, me ena bann ti lasal de kreasion, de teat, nou apel sa teat de kreasion. Lerla, ti ena enn ti laboutik avan. Ti enn laboutik, dakor, inn ferme. Lerla, mo'nn konverti li, mo'nn fer li vinn enn ti lasal, apepre enn santenn dimoun kapav, li akomod apepre enn santenn dimoun, kot nou vini, mo'nn fer so lasenn, ena bann kamarad, par exanp, ena enn kamarad ki apel Edley Essou, li'nn donn mwa tou bann spot, li'nn fer mwa kado bann spot, dayer enn gran mersi a li, e mo servi, e dan nou group, nou ena enn kamarad ki apel Jean-Claude Kateya, li enn elektrisien, right, e anmemtan, li enn komedien. Donk, nou pa'nn bizin apel enn elektrisien andeor pou dres nou lasal. Donk, lasal la, li polivalan. Setadir ke li pa enn lasal, ou a dire, zis lasenn ki existe. Parfwa, mo kapav desann dan lasenn, mo zwe parmi bann spektater. Me bann lasal, zot pa osi polivalan ki sa. Ou kone kot dan Art Center, li pa polivalan, li zis fixe. Enn lasenn la, li fixe. Wi. Mintnan, seki mo tann dir la, tou bann lasal, mem lasal, gouvernman ena enn lasal ki apel sal Serge Constantin. Li ti ferme pandan, sipa, 4, 5 an. La, mo tann dir, zot inn fini, zot inn reouver li, donk mo pou al pran kontak avek zot pou mo al zwe laba. Hein? Parski parfwa gouvernman donn nou bann fasilite. Sa mo bizin dir, hein, parski kan mo get le minister, parfwa zot fer bann konsesion, zot fer bann konsesion pou mwa. Ok? Donk, kot nou kapav zwe, nou kapav fer bann zafer. Apre, ena Plaza avek Teat Port Louis, ankor touzour ferme. Teat Plaza, li vinn kouma enn kazot poul. Vie, tou zafer inn demonte, pa kone kan zot pou fer li. E pli zot tarde, pli so kou pou renov li, li vinn pli boukou. Mintnan, mo krwar bizin omwin 1 miliar roupi pou renov sa, renov Plaza. Mo tann dir zot pe renov Teat Port Louis, me sa nou tann dir, pa ankor kone ki zot pou fer, trouve? Donk, ou ti kre le group Sapsiway. Sapsiway, se la ki ou mont ou bann pies, Baraz, ou ti fer pies la mem, je suppose, non? Mo zwe tou mo bann pies la. Apre, lerla, mo zwe li ayer osi, mo zwe li Caudan osi. E apre, mo fer letour Moris avek de trwa pies ki mo zwe. Ou trouve? Par exanp, Baraz, se inikman an kreol morisien. Lapies Baraz. Tou mo bann pies an kreol. Wi, e tou an kreol. Tou an kreol. Zis enn pies mo ti ekrir an angle, ki apel The Tie, samem Le Nœud. Sa mo ti ekrir li orizinal, so version orizinal, sete an angle. Apre, ena enn pies ki mo'nn ekrir an franse ki apel Si je pars avant toi. Kouma mo'nn ekrir sa pies la, mwa, mo pa kapav explike kifer mo'nn ekrir li an franse osi. E se, par exanp, mo pa kone kan ou ti Moris, kan ou Moris, ou ena bann paran ki inpe vie. Oui, oui. Oui, bien sûr. Wi. Ou kone enn zafer ki dan Moris, normalman, wi, ki bann vie dimoun kontan ekoute dan radio? Bann sante, petet, non? Sanson, bann oldies, sante, bann apre. Ena enn zafer, petet. Petet, pardon? Avis de décès, parski zot pans zot mem, voilà, petet. Voilà, ou trouve? Mo'nn ekrir enn pies lor sa, enn koup dan, zot, ou kone, ou al dan ninport ki lakaz, kot ena bann vie dimoun reste, zot ekout radio, zot ekout bann oldies, wi, tousa, zot ekout nouvel, me enn de bann zafer, parski mo'nn al de trwa fwa dan de trwa lakaz, kot bann fami e bann fami mo bann kamarad, tousa, kouma pe rantre koumsa, si sa ler la pe donn bann avi de dese, zot dir, "Oh, res trankil," zot pa koze, zot pe ekout bann avi de dese. Lerla mo'nn ekrir enn pies lor sa, e kouma dan Moris, i fer parti nou kiltir sa. Ou trouve ki, wi, mo, petet si enn zour sa pies la dan 10 an, dan 15 an, bann zenn ki pou get sa pies la, zot dir, "Get sa, sa lepok la, ti pe ekoute," petet sa nepli pou existe, sa, donn avi de dese a la radio, ou trouve? Me la, li ankor touzour parey, dimoun ekoute, zot ekout sa. Gaston Verleyden, ou'nn kanmem valoriz lalang kreol morisien azordi. Donk, mo demann ou, ki konsey ou ti pou donn bann zenn ki anvi fer du teat an lang kreol morisien? Donk, mo pa enn dimoun ki donn konsey vreman, e dan lesans ki mo pran enn fraz ki Fernandel ti dir dan enn pies, dan enn fim, mo rapel, li dir koumsa, "Je vais vous donner un conseil. Ne suivez pas le conseil de vos amis." Mo ankor rapel dir sa. Me si mo ena pou dir bann zenn ki zot anvi fer teat, pa selman teat, ninport kwa. Lar, performing arts, mo le dir, hein, l'art de la scène, zot bizin santi zot lib pou dir, pou fer li. Sirtou sa, laliberte d'expression. Lib pou dir sa ki zot anvi. Me san ki zot denigre lezot lang osi, hein, lezot lang osi ena zot valer. Me mwa, mo le trouv lalang kreol o mem pie degalite ki lalang fransez, lang anglez, lor hindi, tamil, telugu, gujarati, urdu, ninport kwa. Tou lang, se nou lang maternel, apre tou. Se nou lang maternel, apre tou. Sa pe koumans et valorize. Voilà. Wi. Gaston Verleyden, ki ou proze aktiel ou fitir? Bon, toultan, zame mo pena repo pou lemoman, dan mo lavi teatral. Enn pies ki apel Mémoire Génocide. Li denons zenosid an zeneral, pa neseserman zenosid dan Gaza ou kwa ke se swa, me an zeneral, hein, me bon, parski dan lemond, zot responsab zenosid, hein, zot detrir bann pep partou kot zot ale. Ok, sa pies la, li tret de sa. Epi, mo ena enn lot pies ki mo'nn ekrir, apel Mwa ek momem, li anfas so konsians. Mintnan, lakonsians, dan lapies, se lakonsians ki pran form enn dimoun, li opoz li a lapersonn pou montre li ki kalite dimoun li ye. Li koumsa, ouswa li bizin koumsa. Sa mem, sa pies la lane prosenn. Voilà, sa se pou lane prosenn, ena lezot kiksoz ankor vini apre. Donk, mo invit ou bann fiye vinn apre. Voilà, wi. Mersi boukou, wi. Voilà, Gaston Verleyden, lemision tir a sa fin. Mo remersi ou boukou pou sa bo parkour la. Eski ou ena enn mesaz pou bann fan, fami e ami, par exanp? Anfin, mesaz, mo dir, bon, kan zot, mwa, mo rekomann bann dimoun al get teat. Lontan, teat ti rezerve pou enn elit. Mintnan, li pe vilgarize atraver mo teat, par exanp. Nou ena enn lot kamarad, me mo nepli tann li mintnan, se Henri Fabory. E apre, ena lezot ki fer, kouma mo dir, ena Comico, ena Alexandre Mantin, zot fer sirtou bann komedi, bann teat. Donk, kouma mo dir, nou bizin lib pou dir saki nou anvi dir, ou trouve? Sakenn so stil, nou bizin respekte. Dabor, sa se inportan, mesaz ki mo dir, zot bizin respekte lezot. Sa li inportan. Wi. Voilà. Ok. En tout cas, merci beaucoup d'avoir accepté l'invitation. Mo dir aou mersi ankor enn fwa pou sa bo parkour la, ou'nn fer nou lang maternel kreol, lalang kreol morisienn, vwayaze atraver diferan pei dan lemond. Voilà. Mersi ou mem, mersi a Jacques, mersi tou bann oditer, zot inn aksepte ekout mwa enn tipe azordi. Voilà, de rien, merci beaucoup. Merci à tous les auditeurs qui nous suivent. Merci, au revoir, à bientôt, Gaston Alaydin. Peut-être dans les prochaines années ou dans le futur. En tout cas, merci encore une fois. Merci à tous les auditeurs qui nous suivent sur moradio.com. Je vous dis à très bientôt dans notre émission Fusion culturelle. 4 er dimatin, ala lalinn ape leve. Rap to zalime ti fam, mwa alim mo sigaret. Dimans gramatin, ala lalinn ape leve. Rap to zalime ti fam, mwa alim mo sigaret. Get kasagn ale, get kasagn ale, get kasagn ale, mama, kasagn napa retourne. Get kasagn ale, get kasagn ale, get kasagn ale, mama, kasagn napa retourne. Parol mama ti dir, parol mama ti dir, parol mama ti dir, li ti ena rezon. Parol mama ti dir, parol mama ti dir, parol mama ti dir, li ti ena rezon. Fam goula goula, fam goula goula, fam goula goula, mama, napa fam pou frekante. Fam goula goula, fam goula goula, fam goula goula, mama, napa fam pou frekante. Oh lale lale, oh lale lay la lale, oh lale lay la la, oh lale lay la lale. Oh lale lale, oh lale lay la lale, oh lale lay la la, oh lale lay la lale. Oh lale lale, oh lale lay la lale, oh lale lay la la, oh lale lay la lale. Oh lale lale, oh lale lay la lale, oh lale lay la la, oh lale lay. 4 er dimatin, ala lalinn ape leve. Rap to zalime ti fam, mwa alim mo sigaret. Dimans gramatin, ala lalinn, rap to zalime ti fam, mwa alim mo sigaret. Get kasagn ale, get kasagn ale, get kasagn ale, mama, kasagn napa retourne. Get kasagn ale, get kasagn ale, get kasagn ale, mama, kasagn napa retourne. Mama goula, goula mama, napa fam pou frekante. Get kasagn ale, get kasagn ale, get kasagn ale, mama, kasagn napa retourne. Get kasagn ale, get kasagn ale, get kasagn ale, mama, kasagn napa retourne. Oh lale lale, oh lale lay la lale, oh lale lale la la, oh lale lay la lale. Oh lale lale, oh lale lay la lale, oh lale lale la la, oh lale lay la lale. Oh lale lale, oh lale lay la lale, oh lale lale la la, oh lale lay la lale. Oh lale lale, oh lale lay la lale, oh lale lale la la, oh lale lay la lale, oh lale lay la lale, oh lale lay la lale. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33.